ilo kein jemed ilañ kōn ad bar maroñ kobatok ippān doon ñan ad wōj kōṃṃane service eo an Jabōt in an ro me rej pād ilo ijoko jabdewōt roñjake. Ewōr juon happy Sunday, Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo etan Jisōs. Ear bar kile tikōn rein ad, ilo kile tikōn rein im baaṃle in an Kantro, maroñ kōpeḷḷọk mejatoto bwe jen maroñ. Tōpar ro jeran ilo tōn, ro ilo peḷaakin Amerika, ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ, im ijoko jabdewōt ilo aer alwōje broadcast in, alwōj Marshallese River of Life, dān in mour, an bar wōtlọk ilo jọteen in rainin, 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 ñan ad wōj itok im pukot ad kōṇaan an roñjake an Irooj kōnono ñan kōj ilo jọteen in rainin. Ekwe jọteen in rainin, ebar ṃōṇōṇō bwe tikōn rein rej bar bōk eddoin ta ko renaaj waḷọk ilo minit kein iṃaan, ak iṃaan tata, im ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj im rej pojak, jet ro me eṃōj an Anij kōjeraaṃṃan er, rej pojak ñan service eo an jọteen in rainin, ñan ro rej bar pād ilo kein kōnono, roñjake ko aer, ijo kwōj pād ie, meḷọkḷọk men otemjej, im bọkje Jisōs, im pād ilowaan juon awa eo eṃṃan, ijo jenaaj uṃwin Jetōb in eṃṃan ñan an kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in rainin. Ekwe iban bar kalōklōk naan kōn ke jej pojak ñan service eo an jọteen in rainin. Ñan an karoñ aolep baaṃle. Kijenmej ilo ad wōj ettōr wōt ilo protocol kein. Jej lo ke eṃṃan wōt jidik innām enaaj peḷḷọk jikin jar kein ad. Bar juon alen jekōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol eḷap kōn ami maroñ kijenmej im roñjake im pokake kakien kein ilo ad wōj pād iuṃwin State of Hawaii ak kakien kein an Hawaii. Im jej tōmak im kōjatdikdik bwe kiin wōt enaaj bar peḷḷọk jikin jar kein ad. Ekwe ijeṇa ke jej pojak, jej leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im ñan tikōn Bruce, im kwaḷọk wōt tikōn, Anij en kōjeraaṃṃan. Koṃṃool Barry. Ṃokta jān aō kaṃṃoolol Anij Jemem ilañ, eo ej pād ilo kautiej rikaki rein ad, tikōn rein ad, barāinwōt ij me ej maroñ rein ad. Ṃokta jān aō kwaḷọk jiroñ in service eo, ij jino iien kabuñ in aṃ. Jowi im pād ippām jān jinoin ñan jeṃḷọk. Kōpeḷḷọk leḷọk, kōpeḷḷọk an jeḷāḷọkjeṇ im lọmọọr. Bwe kōmin maroñ roñjake im kōmin maroñ kōnmañe naan ko rej jejjet im rej kōṇaan. Aje wōj aolep rein lowaan jikin kabuñ. Koba rein me rej tuun screen ko aer, telephone ko aer, iPad ko aer, kab jabdewōt wāween technology ko me remaroñ alwōj broadcast in ilo rainin. Aje wōj aje waj otemjeḷọk, im aje waj rein otemjeḷọk rej alwōj broadcasting ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist ij jar. Amen. Jej aō kobaik ilo jibboñōn rainin im ej kōṇaan tōmak eo im ba amen. Amen. Jemaroñ jutak ippān doon, im ij kile music, kōn ej jino an armej. Ṃool jiroñ raṇ. Jenaaj jañ ilo 171, ilo eoon eo āliktata ke ilo Deacon Henry ej bōkḷọk aolep bajjek ko ad, eḷaptata jerbal in Anij ko ad. 171. Bar kile jino ad. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kōn maroñ eo an ṃaan mejaṃ im kautiej eok, kaiboojoj eok, im kwōjarjar eok. Kōnke Anij kwōj pād ilo tūroon eo aṃ im kwōjarjar. Ṃokta jen wōnṃaanḷọk wōt, O Anij. Joshua, ukeidede, kaḷotak ña juon armej eo me ejjab lukkuun. Jet iien ña ij tōl waḷọk ilo kanne im kwaḷọk armej eo me kōṇaan joḷọk aō bōd kōn jabdewōt kain wāween ko. Āinwōt ke kōj, ña armej kanniōk im bōtōktōk, āinwōt ke ij jab iṃaan mejaṃ. Ak ij kaṃṃoolol eok kōn Jisōs Kraist eo me ear itok bwe en bōkḷọk aolep jerọwiwi ko aolep. Im Anij, ilo jota in rainin kōmij itok kiiō bwe kōmin lewōj aolep men in aikuj kein am ko ilo kapijuknen. Im ro me ilo jikin aujpitōḷ eo, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn letok kaenōṃṃan eo aṃ, kōjparok eo aṃ ñan armej rein me rej pād barāinwōt ro me rej pād ilo jikin nañinmej ko. Kōnono ippān ro me rej pād ilo nañinmej ko me rej jab leḷọk er ñan ānbwin an Kraist. Irooj, kwōn kōṃṃan bwe kōmij itok iṃaan mejaṃ ñan am kaiboojoj. Eñin ej raan ko me, raan ko ej tata kōm, kōm armej kōmij lo aolepen men ko me rej itok kake, im kọkkure kōj ilo am wōnṃaanḷọk ilo iaḷ in ej ṃwe. Irooj, kōmij jar im lewōj kōm, Irooj, jet men in kakkōt remour ñan bōktok etaṃ, kaiboojoj etaṃ, Irooj. Āindein kwōn pād ippām ilo iien am itok ñan iṃaan mejaṃ im kōṃṃane kabuñ eo aṃ ilo jibboñin rainin. Pād ippān naan eo, barāinwōt pād ippān MC, leḷọk jetōb ko reṃṃan, barāinwōt letok juon iien eo eṃṃan ñan am itok iṃaan mejaṃ. Kōnke iien in am ej iien eo eaorōk ñan am itok im kaiboojoj eok. Ej tōl ḷọk bwe kwōn bōk kaiboojoj jān armej ro aṃ. Im ej tōl ḷọk bwe armej ro aṃ ren bōk Jetōb eo aṃ im mour kake ilo aolepen raan kein ṃaanḷọk, Irooj. Āindein ña ij lewōj aolepen otemjej. Pād ippān rūkaki eo im aolepen tikōn rein. Kūr in rūkaki eo barāinwōt, kōṃṃan ijo ḷōmṇak bwe kōmij maroñ pād ilo juon wāween eo me enaaj jiṃwe wāween ilo am wōnṃaanḷọk ilo juon wōt tōmak. Bar juon alen, Irooj, joḷọk aō bōd, Irooj, kōn kanniōk im bōtōktōk, Irooj. Kajjitōk men kein otemjej ilo etan Jisōs, jar im kaṃṃoolol. Amen. Jen jar kiiō. Kōmij itok Anij iṃaan mejaṃ kōn koṃ ṃōk. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan in aṃ kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Ilo ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, kōmij kile kwōn kōjeraaṃṃan pepe ko rejemaroñ, kakōt ko remaroñ ilo lowaan wōt kab ijoko jabdewōt. Kōn etan Jisōs, koṃṃool. Kile in iọkwe in an im kaṃṃoolol e kōn mour kein ilo kajjojo. Kaṃṃoolol e kōn jouj in an, tūriaṃo in an. Im barāinwōt kaṃṃoolol e kōn iaḷ in lọmọọr in im iaan kōtḷọk ṃokta. Im barāinwōt kōṇaan kile ṃanit eo. Āinwōt ke ṃanit in ad ewōr ad irooj im lerooj. Ña ij kōṇaan kile er ilo ālikin raelep in rainin. Kōṇaan barāinwōt kile kien eo. Bwe eñin kōj jej pād ijin itulikin ḷōṃarein kein ad, kapijuknen kein ad, laḷ kein ad. Im ilo jeraaṃṃan kein, āinwōt ḷōmṇak kein kab lo eṃṃan kein an ri-kōrā ro. Kien in ad, eḷap. Barāinwōt kōṇaan kile rikaki rein jined im jemed rein me rej jako jān kōj aolep iien ilo ad jeṃdoon, bōktok jeṃdoon ippān doon im pukot aelōñ eo im pukot anij in ad aolep iien. Eḷap ad kaṃṃoolol er āinwōt rej jined im jemed ilo eklejia. Ij barāinwōt kōṇaan kile tikōn rein, kōrā in tikōn rein pād ie. Im armej rein, eḷaptata koṃwōj rej itok itulikin screen eo. Lale alwōj broadcast in. Eo ebōk jikin ilo awa in. Ilo Marshallese River of Life. Juon kabuñ eo ej wanlōñtak kōn pedped in tōmak ilo mej im jerkakpeje an Jisōs Kraist. Ña ikōṇaan ṃoktata kwaḷọk aō kile koṃwōj ko koṃwōj rej itok itulik im kalimjektok naan in ej pojak in wōtlọk. Eo ej juon naan eo me ej itok ankilaan eo ear kōṃanṃan kōj. Im katak ṇe ad ilo rainin, ikōṇaan bōk ḷọk e. Ia in lañ, ia in lañ. Bwe ikōṇaan ba ñan kōj kajjojo. Ñan ro raar jab jeḷā ke ewōr jilu lañ, ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr jilu lañ. Im lañ eo jilu, ej lañ eo ilo mejatoto in ad. Lañ eo me jej ba sphere ko repen ie. Atmosphere, stratosphere, aolep kain sphere kein me jej kōnnaan kake, mejatoto in ad. Kōdọ kein ad. Rej lañ eo me jilu. Lañ eo kein karuo ikōṇaan bōktok bwe kōj jen jeḷā kake. Ej lañ eo me kwōj pād ilo ṃōn iọkwe lōñ. Kwōḷak reilōñ ḷọk ebbūḷu aolep. Ijo iju ko, im ijo allōñ im rej ro nañi. Ej lañ eo kein karuo. Im lañ eo kein kajilu, me lañ eo me ikōṇaan bōktok ñan kōj ilo rainin. Ej lañ eo jikū, im jikū. Lañ eo kōjro citizen ie. Kōjro jab citizen in lañ in ñan jidik. Kōjro ej pād lañ in bwe kōjro ej mour bwe kōjro ej kōṃanṃan ankilaan. Kōjro ej mour ilo lañ in bwe kōjro ej maroñ kōṃanṃan būruon kōn jabdewōt ṃakūtkūt ko kōjro ej kōṃṃan. Ewōr iien eṃool kōjro ej etal im ewōr. Ilo tōre eo an rūkaki an Jeremaia, elōñ im lōñ ilo tōre kein. Armej ro ilo tōre ko, jete kōttan aer eḷọk jāne. Etal im irooj Anij ḷapḷap. Ekar jekdọk būruon ke kōn wōt kōṃṃan kaṇ an Irooj. Ña ij lewōj koṃ ñan juon bar laḷ. Jabdewōt eo ejjab liaakḷọk jāne ñan laḷ. laḷ in enaaj mej. Ak jabdewōt eo enaaj liaakḷọk enaaj mour. Jabdewōt eo enaaj deñ jikin kweilọk in an Jerusalem im jikin kweilọk in an Juda, renaaj mej jān eñtaan in añinmin, wōle, kab mej jān tōmak in aer. Ña ikōṇaan bwe jen leḷọk ñan bok in kōnono ko ad ilo ālikin rainin. Leḷọk ñan bok in Matu, 6 jebta. Matu 6 jebta, 19 ñan 21 eoon. Matu 6 jebta, 19 ñan 21 eoon. Im jenaaj kōnono ippān doon kiiō. Koṃwin jab karōk ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ in, ijo ej ejjo im rile rej kọkkure, im ri-wōt rej bube im kọọti. Ak koṃwin bōkḷọk ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ, ijo ejjo im rile rej kọkkure, im ri-wōt reban bube im kọọti. Bwe ijo men ko ṃweiemi rej pād ie, būruōṃ enaaj pād ie iien otemjej. Ij bar āliji. 21 ej ba, bwe ijo men ko būruōmi rej pād ie, men ko ṃweiemi rej pād ie, būruōmi enaaj pād ie iien otemjej. Jenaaj bar leḷọk ñan bok in Revelation. Bok in Revelation, 21 jebta, 22 ñan 27 eoon. Jenaaj kōnono ippān doon kiiō. Iar juon tempeḷ ilowaan jikin kweilọk in, bwe tempeḷ eo ej Irooj Anij ekajoor bōtata kab Lamb eo. Jikin kweilọk eo en jab juon aḷ im allōñ ñan ro men. Bwe aiboojoj an Anij ej roñoul im Lamb eo enaaj maroñ. Armej in laḷ in naaj etetal kōn an meram. Im kiiñ ro an laḷ naaj bōkḷọk ṃweiie ko aer ñan er. Kōjām ko kōjām jikin kweilọk eo enaaj peḷḷọk iien otemjej. Rejāmin kilōk, kōnke ijo ejāmin bok. Naaj bōkḷọk ṃweiie im wūj an aelōñ ko ṇa ilowaan jikin kweilọk. Ak ejjeḷọk men etto ej āinwōt jikin kweilọk. Im barāinwōt ejjeḷọk ro kōṃṃan nana ak kōnono riab. Ro wōt rej ekajoor ṇa ilo bok in ri-mour an Lamb eo rej deḷọñ ilo jikin kweilọk. Ro wōt eṃōj jeḷāḷọk ṇa ilowaan bok in ri-mour an Lamb eo, renaaj deḷọñ ilo jikin kweilọk in. Eñin ej lañ eo kein kajilu. Lañ in me kōjwōj jej jibadeke. Lañ in me kōjwōj jej jañin wade bwe kōjwōj jen tōpare. Juon lañ eo, juon jikin eo me ejjeḷọk ñiḷọk, ejjeḷọk jañ, ejjeḷọk liejḷọk, ejjeḷọk būroṃōj, ejjeḷọk wōle im maro, ak aenōṃṃan wōt jān iien ñan iien. Ej lañ eo in me kōjwōj jej jibadeke ilo aolepen raan in mour in ad. Enaaj barāinwōt kajjitōk ippād wōj bwe kōjwōj jen barāinwōt ñan bok in Korint, 1 Korint. 1 Korint. 1 Korint, 2 jebta. ba ijeṇe ej ba, ak āinwōt jeje ko rej ba, men ko armej rekar lo im roñ, im men ko rejjañin deḷọñ ilo buñṃaan, ta kein ekar kōpooj kōj? Nōṃba 1, Jisōs ekar ba ñan kōj, ilo iṃōn Jema, ewōr elōñ otemlōñ ruum ko im mansion ko ña ij kōpooj kōj. Amen. Ewi joñan an aiboojoj in Anij mansion, ilo arro ḷōmṇak kake ilo laḷ in. Ṃōk in me rej ba mansion, jet ṃōk ko me rej lukkuun tōre joñan aer aiboojoj. Ekwe mansion in rej kōnono kake ilo bok in, ej kōnnaan kōn juon mansion, juon armej. Ewi joñan an aiboojoj? 2000 iiō ṃootḷọk, Jisōs ear kaṃṃoolol kake. Im ba ña ij ilọk im kōpooji ruum kein ñan koṃ. Jekein jikin. Jān 2000 iiō eo ñan kiiō, jej kab baj ḷōmṇak ewi joñan aer aiboojoj, ewi joñan aer eṃṃan im pojak ñan kōj. Ak jej pojak ke ñan e? Jej pojak ke ñan mansion kein ej kōnono kake? Bwe jen maroñ in deḷọñ, jokwe im jukjuk ñan e. Ekwe, ṃōttan men ko kōj jej deḷọñ ilo men kein. Im jeḷā ke lañ in jej jibadekḷọk im jej jañin uwaake, ej lañ eo me jikin kōppād ko ad rej ñan indeeo, rej permanent jikin kōppād ko ad. Rejjab jikin kōppād ko me rej jikin jata. Ak rej jikin ad pād jān indeeo ñan indeeo ippān Anij jān indeeo. Ikōṇaan bwe jen bar etal ñan bok in Hibru. Hibru. Hibru 11 jebta. Hibru 11 jebta, 16 eoon. Hibru 11 jebta 16 eoon. Jenaaj kōnono kiiō ej ba, Eñin ej jikin kweilọk eo Anij ej kōpooj ñan kōj. Ri-aiboojoj. Ekwe ejjab joñan aiboojoj mansion kein lañ in, aiboojoj eo an mansion kein me Anij ej kōpooj ñan kōj. Eo me iaḷ in ej gold, oọp ko aṃ rej jerbal aṃ dekā ko raorōk. Rej juon jikin eo me eḷap an aiboojoj. Ejjeḷọk joñan aer aiboojoj, joñan aer aiboojoj. Ikōṇaan bar kajjitōk im kōttar bwe jen leḷọk ñan 1 Piter. 1 Piter, 1 jebta. 1 Piter, 1 jebta im 4 eoon. Im jenaaj kōnono kiiō. Innām jej reibaḷọk naan kōn men in jeraaṃṃan eo an kōjparok ñan ro doon. Ej kōjparok ñan ijo rej jab kōt ṃōk ak mejbwin ṇa ie. Ej kōjparok ñan kōj ilañ, koṃ ilañ. Ijo im rej jāmin kōt ak meñ ak mejbwin ṇa ie. Jabdewōt men eo jej kōjparok ilaḷ jikin jikin. Jabdewōt gold. Ak rej etal im ṃor. Rej etal im jako aorōk ko aer. Ak men eo Anij ej kōjparok ñan kōj, reban meñ, reban ṃor, im reban ṃadeḷọñ kōnke ej mour indeeo. Ej mour indeeo eo an me ej pojak in mour kake im pād ippān im hallelujah ilo raan in. Kaṃṃoolol Irooj kōn an kōpooj men kein ñan kōj. Ejjab men ko me kōj elōñ wōt iaad jej jab roñ kaki. Jeḷọk wōt ñan ṃool jerbal ko an laḷ in. Jeḷọk wōt ñan libōk ne ko an laḷ in. Men ko jeḷọk tokjāer. Men ko me jeban mour kaki. Job ekar ba ilo naan ko an. Joñan an jeḷā in mour in. Ekar kwaḷọk naan in ke ikar keelwaan tok jān lọjien jinōm, inaaj bar keelwaan rọọl. Ejeḷā ke ewōr juon mour tokālik eo me ejjeḷọk juon ṃweiukbwin laḷ in enaaj bōk ḷọk. Ejeḷā ke ejjeḷọk juon jeraaṃṃan ko an, men in jeraaṃṃan ko an laḷ enaaj bōk ḷọk. Ejeḷā ke men otemjej ko ilo laḷ renaaj ṃor im jako aorōk ko aer. Ak mour eo ilo laḷ, mour eo jibadekdek, ej mour eo me ej jāmin, eban ṃor wōt im ban ṃor wōt jet. Ejja mour in eo me Paul ekar kwaḷọk ilo naan ko. Ekar ba ña inaaj juḷọk men ko ña itok, reiṃaanḷọk im jibadekḷọk im kajjikere Kraist ear letok ñan eok in mour. Ewi ta eo? Ej mour eo. Mour eo ilo mour eo jet. Im ia eo ej mour ilo aelōñ in lañ. Lañ eo kein kajilu ij kōnnaan. Lañ eo me jej jañin. Lañ eo jej jibadekdek. Lañ eo jej kuk ippān doon raan kein, raan in jar kein. Bwe jen pukot. Lañ eo me Matu ej bar ba ilo jebta 6, 33 eo ej ba, pukot aelōñ eo an ankilaan. Im men otemjej renaaj peḷḷọk ñan kōj. Ak otemjej im ta eo jej jibadekdek, lañ in, lañ in me jej jibadekdek. Im eoon eo āliktata ikōṇaan bōktok ilo iien in. Leḷọk ñan bok in Jeremaia. Bok in Jeremaia, 10 jebta. Ta in jej aikuj kōṃṃane ilo tōre in ilo laḷ in bwe jen maroñ lo aelōñ in? Jenaaj riit kiiō. Irooj ear kōṃanṃan laḷ kōn an kajoor. Ear kōṃanṃan laḷ in kōn an mālōtlōt. Im ear erake lañ kōn an kapeel. Eo meḷeḷe in aer ba men kein ke aelōñ eo ṇe ej ba juon alin nōbar Anij. Ilo an naaj pād ilo aelōñ in lañ im ilo an naaj mour ippān, alin nōbar jenaaj kōṃṃane jān raan ñan raan. Im jen keememej bwe raan kein ad rej jerak an mour. 1000 iiō kein ad rej āinwōt 1 minit ippān Anij. Im ilo ad pād lañ in, bwe jen jab arin tōre ko me armej ro ilo tōre ko an Jeremaia, Kiiñ Zedekia, rekar kōṃṃane ilo tōre ko. Eḷap jāne wōt im eḷap jāne, eḷap jāne. Rekar jab pukot an kōṇaan. Men in ej kwaḷọk ñan kōj ke ilo ad pād mour ilañ in ilo mour in jata in ej ñan kōj, jej aikuj lañlōñ ilo e. Jej aikuj alin nōbar, nōbar e, kautiej e im kōkwōjarjar e. Bwe ej Anij eo ad in, Anij eo ejjab ṃadjek, Anij eo ejjab kiki. Ej ba Kallimjek ke juon wōt iien. Meñe ewōr 7 billion armej ilañ in, ak ej lo kōj ilo juon wōt iien. Anij in ekajoor ṃōk. Ekwe ej Anij eo jemān in me ej pād ilo aelōñ in lañ, lañ in jej jibadeke, lañ eo jej jañin waad, lañ eo ej kōttōpar eo ad, lañ eo ej mejān kajjik eo ad ilo raan kein jej mour ilo epepen in āliktata. Ejjeḷọk bar juon iien. Jen kaṃṃoolol Irooj bwe kōnke iaḷ in mour in ear kōtḷọk ñan kōj, ej kaalikkar ñan kōj ia eo im lañ ta eo kōj jibadeke. Kaṃṃoolol e Jemed ilañ kōn iien in eṃṃan. Im ṃokta jān aō kōjeṃḷọk iien in im jakeḷọk ñan rikaki in bwe en maroñ bōktok naan ko reḷapḷọk im kajoorḷọk im mālejḷọk im meḷeḷeḷọk. Ñe ear jeṃḷeḷe ak kōmeḷeḷe koṃ ijo an Jetōb, enaaj kwaḷọk. Kōṇaan ṃokta jān aō ilọk jān rabwatōk in, ikōṇaan bwe ijo kwōj jijet ie, ijo kwōj jutak ie, ijo kwōj alwōj ie, ikōṇaan bwe kwōn jillọk. Im ñe enaaj wōnṃaanḷọk, jen kōjeṃḷọk naan in. Jen jar kiiō. Jeova Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ, koṃṃool kōn tōl eo aṃ ilo naan eo aṃ ekajoor im eṃṃan. Naan eo aṃ kwaar kwaḷọk ñan kōm, kwaḷọktok wāween ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane bwe kōmin maroñ tōpar lañ eo ijo jikin, ijo me eṃōj aṃ kaalikkar bwe kōmij citizen ie. Jabdewōt eo enaaj mej ilo etan Kraist Irooj eṃōj aṃ kaalikkar ke enaaj pād ilo lañ in. Lañ eo me aiboojoj jān aiboojoj, eṃṃan jān eṃṃan, im eaorōk jān aorōk, jān aorōk otemjej. Irooj, aje wōj kōm otemjeḷọk ilo iien in, barāinwōt aje wōj rikaki rein aṃ bwe kwōn kaḷapḷọk tōrerein ministry ko aer bwe ren maroñ kōṃṃani jerbal ko aer ekkar ñan ankilaan. Barāinwōt tikōn rein im kōrā in tikōn ko rej aolepen member rein an eklejia in, eklejia in an Marshallese River of Life. Jouj im pād ippem, im pād ippem ilo am pukot aelōñ eo, pukot eok jān iien ñan iien. Āindein ij jar Irooj, aje wōj men otemjej. Jouj an naan eo Irooj Jisōs Kraist, kōṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en iṃōke kōj kiiō im ñan indeeo. Kiiō leḷọk iien in ñan rikaki eo bwe en jouj im wōnṃaantak im ejjeḷọk im kaalikkar katak eo. Ijo iar likjab ie, en wōnṃaan. Im kanooj aorōk eṃṃool kōn ami reitok im kalimjek broadcast. Anij ippemi wōt. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ijeḷā ke ij ṃōṇōṇō in ej an Irooj kōnono ilo jọteen in rainin. Iuṃwin title ej Ia in Lañ. Jaar roñ ke elōñ jilu lañ ro. Im Irooj ear ilo būruon tikōn in bwe en maroñ bar kakememej kōj. Lañ ta eo me jej lukkuun kōpooj kōj ñan e? Kōn ñe bar Jisōs make ear kōnono kōn ro rūkaḷoor in kakememej er kōn aelōñ in laḷ. Ej ba ilo Gospel John 14, Jisōs ear jiroñ er, koṃwin jab inepata ilo būruōmi, koṃwin lōke wōt Anij im barāinwōt lōke eō. Elōñ ruuṃ ilo iṃōn Jema im ikōṇaan kōpooj jikimi. Ijāmin kar jiroñ koṃ men in eḷaññe ear jeban men in. Im ṃōjin aō ilọk im kōpooj jikimi, inaaj bar jepḷaaktok im bōk koṃ ñan ippa bwe koṃwin pād ijo ij pād ie. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol tikōn in kōn message in ilo jọteen in rainin. Kwōjeḷā, Paul ej kōnono ñan armej in Korint ilo 5 jebta, 2 jebta, 2 Korint, 2 Korint 5 jebta. Im ña ij riiti ñan kōj. Ej kōnono kōn ejja ijin me tikōn in ear kwaḷọk ñan kōj. 2 Korint 5:1 ej ba, bwe kōm jeḷā bwe ñe iṃōn kōppād in kōmij jokwe ie ilowaan naaj rup, ānbwin in am ijin ilaḷ, Anij enaaj kōpooj juon eṃ ilaḷ ñan kōm. Juon iṃōn jokwe ear make kōṃṃan, eo enaaj pād ñan indeeo. Ejja meḷeḷe eo kōj roñjake ilo jọteen in rainin. Aet ṃool, jej aikuj in kōmour, jej aikuj in kōpooj mour kein ad. Jej aikuj in jeḷā course in kōjeañ ej etal ie. Luk 12:34 ej ba, koṃwin jibadek aelōñ in Anij ṃokta jān men otemjej ilo ami mour, im enaaj kabwe aikuj ko ami. Jibadek aelōñ in Anij. Ej men eo jej aikuj, bwe jen aikuj in likūt ilo būruon im ḷōmṇak ko ad. Kōpooj kōj ñan aelōñ in lañ. Jabdewōt ḷọk jaar roñ kōn wāween ad kanne aelōñ in lañ. Lañ eo me Irooj ej kōnono kake. Jerusalem eo ekāāl. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ej ba laḷ in enaaj wanlaḷtak. Enaaj wanlaḷtak im armej otemjej renaaj reiḷọk im loe. Jikin eo me kōṃṃan jān gold. Ejjab aikuj aḷ im allōñ bwe en kōmaroñ. Bwe jekōṇaan aiboojoj, meram in gold ekōmaroñ. Aiboojoj in meram eo an Anij ej pād ilowaan pād. Ia in lañ? Aelōñ in lañ. Kōjeañ ar kōnono kake ilo jọteen in rainin. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn tikōn in emaroñ in bar share ṃōttan kuṇaan. Matu 6 ej ba, koṃwin jab inepata im ba, Jenaaj bōk jān ia kijer ak limed ak ballin. Ak koṃwin pukot ṃokta elōñ eok ankilaan, im enaaj koḷọk men kein otemjej ñan. Koṃwin jab inepata ñan. Ñe enaaj pād jeḷā in ippān, innām jeban inepata. Amen. Jej aikuj in pukot ṃoktata aelōñ in Anij. Ej kōnono ñan kōjeañ ilo jota in rainin. Ñan jabdewōt eo ej roñjake. Pukot ṃoktata aelōñ in Anij. Aelōñ in me kōjeañ ej kōnono kake. Lañ in me kōjeañ ej bar kōnono kake. Ewōr men ko an laḷ im mejatoto. Im ewōr juon lañ eo an Anij kōjeḷāḷọk. Eo me aiboojoj eo an ej itok ilo jeṃḷọk eo āliktata. Im ej ba wūj otemjej renaaj lo an itok. Aiboojoj in ej itok bwe en kōjeṃḷọk im ḷọke men otemjej. Eñtaan ko ad, kijenmej ko ad, kijejeto ko ad, rōnnin kōmjaaḷaḷ ko ad, Baibōḷ ej ba renaaj oktak im men in ṃōṇōṇō. Amen. Renaaj oktak im men in ṃōṇōṇō. Iar kwaḷọk jabdewōt ḷọk. Jouj im keememej eok kōn wāween an pād ilo awa in, im elōñ address ko jej ḷoori. Kapijuknen ko ad, ewōr street, place, address. Im iar kwaḷọk kōn wāween an pād ilo ijekein rūttoḷọk. Āinwōt ad jeḷā ke, jeḷā roñjake naan in, pukot aelōñ in lañ. Pukot aelōñ in Anij ṃokta. Ej kakememej kōj kōn juon address eo me jej aikuj in jeḷā. Kōj jej aikuj in pukot e wōt im dāpij ilo mour in ad. Amen. Ijekein ke rūttoḷọk ke, ewōr jikin iaḷ me tōre ko. Ewōr bōlen emān im jilu iaḷ rej ettōr rūkōḷọk im niñeñḷọk. Im kwōḷak ettōr ilo tōl ko ilōñ, juon iien ke kōṃro kōrā in ar ettōr, kōṃro ar ettōr ilo iaḷ ṇe ilōñ tata, me ear tōr ettōr ṇe ilōñ. Jān Kaliili ḷọk ñan Waikiki, jekdọọn ia kwōj ilọk ie. Ak ewōr jet address ko kwōj aikuj in address. Kōṃro ar kajjioñ pukot Ala Moana Boulevard. Kōṃro ar ettōr jān lōñ in Kaliili im ettōr ijellọk. Ilo iaḷ, ña ij kōnono kōn iaḷ ko ilōñ. Ij kōnono kōn address in me kōjeañ ej kōnono kake, bar kakememej kōj ia in lañ. Kōnke emaroñ in kakōḷḷe kajjitōk ñan ro rej jañin meḷeḷe. Emaroñ in kakōḷḷe kajjitōk ñan ro rej jañin itok im ukeḷọk im tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Jisōs make ear ba, ña iaḷ, kwōlo ke? Iaḷ, ej kōnono kōn address. Ña iaḷ eo ñan jeta. Ña ṃool eo. Ña mour eo. Ej kōnono kōn address in me kōjeañ ej kōnono kake. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjañin kōj. Jabdewōt eo enaaj itok im tutu ilo bōtōktōkin Kraist im ukeḷọk im jerbal ñan e, enaaj tōpar aelōñ in me kōjeañ ej kōnono kake. Amen. Ñe baj ña ij jab kōṇaan bwe in jako. Ij jab kōṇaan bwe baaṃle in aō en jako. Ij jab kōṇaan bwe kōj otemjej en jako. Im Baibōḷ ej ba wōn in an ruṃwij an Jisōs itok. Wōn in an ruṃwij an jeṃḷọk men otemjej. Kōnke Anij elukkuun obrak kōn men. Ejjab kōṇaan bwe elōñ armej ren mej. Ekōṇaan jipañ ro me rej jañin. Ej wōr wōt change. Rej ba in mour ej jañin bōjrak. Ettoortok wōt. Im kōṃro kōrā in ar ettōr ilo iaḷ in lōñ. Im kōṃro ar ettōr, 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 kōṃro ar loe Bethel Street. Iar jeḷā ke kōṃro pād kijjien downtown. Im kōṃro ar bar tōtōrṃaanḷọk wōt. Ij kōnono kōn ijekā lōñ. Im kōṃro ar jejjete Queen Lane. Iar jeḷā ke kōṃro pād kōbajjien Queen Hospital. Im kōṃro ar wōnṃaanḷọk wōt, kōṃro jibadekḷọk Ala Moana Boulevard. Etal, tal, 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 kōṃro lo street ṇe me ej ba Worth Avenue. Kōṃro jeḷā ke kōṃro pād ilo Worth Avenue ijekā. Etal, tal, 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 ḷak jejjete Ala Moana, kōṃro lo street ṇe ej ba Ala Moana Boulevard. Ro ar tōl, jān tōl kaṇ. Jān tōl kaṇ ñan tōrerein lọjien. Ejejjet iaḷ eo koṃ raar. Ekwe jekjek in dein mour in. Ilo an kar Irooj likūt message in ilo būruon tikōn in, ia in lañ. Kōnke elukkuun kakōḷḷe kajjitōk. Aolep rej jeḷā ke ewōr juon Jerusalem kōnke rūkaki otemjej im tikōn otemjej rej kwaḷọk kōn Jerusalem in ekāāl. Ak elōñ wōt rej jañin kōpooj mour ko aer kōn Jerusalem in. Ñe eba Jisōs address eo ear kwaḷọk ñan ro rūkaḷoor im aolepen armej ro raar roñjake an kōnono. Ña iaḷ im ṃool im mour. Joñan an aorōk address in ke ej ba, ña ij aikuj in ilọk. Bwe ñe iban ilọk, innām ejjeḷọk enaaj itok bwe en tōl eok. Jetōb eo ad. Ia in lañ. Ekwe Baibōḷ ej ba koṃwin pukot Anij ṃoktata. Pukot aelōñ in Anij im men otemjej tokāik. Im ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn message in eṃṃan ilo jota in rainin. Jelukkuun jeraaṃṃan kōn tikōn rein ad remaroñ in itok im kwaḷọk ta eo Irooj ej loor ilo būrueir ñan ad wōj koba ippān doon im roñjake. Naan kein an Anij ej jet naan ko me reṃool, rekajoor. Ekwe jota in rainin jaar roñjake message in ia in lañ. Jaar roñ ke edim jilu lañ ko. Im ewōr ijo Anij ej pād, Jisōs tu anemkwōj maroñ in jān. Right there. Ijo me ekajoor. Im ej lale būruon kajjojo ro rej itok im jerbal ñan e. Im eṃool jet iien ke jemaroñ in rọọj. Jet iien jemaroñ in jab tōpar aelōñ in. Ak kōtḷọk bwe in jiroñ kōjeañ ilo jota in rainin. Rainin eḷap. Amen. Kōjeañ ej lukkuun joor kōtkat. Jutak ioon wa in, āinwōt jet ro me jaar roñjake naan in. Bwe jej jab maroñ in miss out. Elōñ eṃōj aer itok. Im elōñ eṃōj aer itok. Unin eo kōnke ejako jeḷā in. Ejako naan in an Jisōs ilo mour ko aer. Ejjeḷọk kajjitōk. Ejako jeḷā in me kōjeañ ej kōnono kake. Rainin ekanooj piin ñan ad wōj jerbal ippān doon. Kate kōj wōj jān doon. Jiroñ im likao. Ejjab aṃ jikōḷ im jerbale piin. Bōk kuṇaaṃ, joñan wōt eo me kwōmaroñ. Bwe kwōn maroñ in kadeik būruon jabdewōt eo jañin jeḷā kōn Kraist. Bwe rainin ej lọmọọr ilju emaroñ in tune. Pukot ṃoktata aelōñ in Anij. Ijin me kōjeañ ej kōnono kake. Ij kaṃṃoolol Deacon Daniel, lukkuun eṃṃool. Im barāinwōt Deacon Cruz, an iien kōn juon kile eo eṃṃan. Jejeraaṃṃan ilo jota in rainin, ñe baj ña ij pād ie, ij roñjake eoon ko kōjeañ ej kōnono jān. Im ña ij lo eok āinwōt juon ri-jerbal ñan Anij. Jepḷaak kokarōk ioon wa in bwe ioon dilepṇōk butoṇe. Elōñ eṃōj aer wōjḷọk. Elōñ eṃōj aer jab. Renañinmej ro aer rọọlḷọk iṃaan. Raar jutak ijin, joor kōtkat. Ejjeḷọk kajjitōk ñan kōj. Ña ijeḷā ke ijo kōjeañ ej kōnono kake ilo jota in rainin, renaaj ettōr ie. Amen. Raar lukkuun nañinmej im eñtaan. Bōtaab raar jeḷā ke ewōr juon jikin. Ewōr juon jikin, juon ej kaiok. Mour in ejjab pidodo. Kōnnaan aorōk bwe Irooj en jiroñ kōj ilo jota in rainin. Ke ewōr juon jikin kōm ñan Jisōs ke bwe. Address eo in kōjeañ ej aikuj in address e kōj kake. Address ko ad renaaj bōjrak. Ak address eo Jisōs ej kōnono kake eban bōjrak. iaḷ eo ñan kōjjān. Juon iien juon raan. Ro jeiū, juon iien juon raan. Laḷ in enaaj iwōj kake. Ejjeḷọk juon enaaj miss-i itok in an Jisōs. Ejjeḷọk juon eban roñjake ainikien an jañ Jisōs. Ainikien warning. Rainin, etal eṇ bwe kōjeañ en kakememej kōj make im witness e ñan ro jeran bar baaṃle ko ad. Ke ewōr juon signal epojak ñan kōj. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōjeañ jijet kōn. Hallelujah. Ioon bōktok jeṃḷọkin naan in kajoor bar kakememej kōjeañ ilo raan kein āliktata. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jouj jar. Jema, koṃṃool. Kōm ar roñjake juon naan eṃṃan jān Baibōḷ bok in Kwōjarjar. Naan kein me remour. Naan kein me rej itok im bukwe mour kein am, kōṃṃan bwe en maroñ in tōḷọk ijo eṃwilaḷ ñan am wōj jeḷā ta in kōmij wōjake ilo raan kein āliktata. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, baaṃle kein aer. Remaroñ in itok im bōk ṃōttan kuṇaer ilo jabōt in Kwōjarjar. Im kōṃṃan bwe kōm otemjej en pād ilo juon mejatoto eṃṃan im aiboojoj. Kōm jeḷā ke kwaar lotok kōm Jisōs. Kwaar pād ippām ilo iien kabuñ, kwaar ṃōṇōṇō. Kwōj ṃōṇōṇō ippām ro rej kabuñ, kwōj lo bōro ko reṃool ilo būrueir. Kōmij jar kōn eklejia in. Kōmij jar kōn men ko reḷap rej pād iṃaan. Kōmij jar kōn ro ṃōttan. Kōmij jar kōn kajoor kein rej itok bwe kōmin jutak pen āinwōt jet ro kwaar kāālōt er. Kōmij jeḷā ke ewōr juon iaḷ ededeḷọk. Mej eo am ilo Kraist, mej eo am ilo debwāāl ejjab ejjeḷọk wūnin. Kwaar mej bwe kōmin bọkje epepen in kōmij pād ie. Kōmij jeḷā ke juon iien juon raan kwōnaaj itok ilo wūjim aiboojoj eo. Kwōnaaj itok ioon kōdọ ilo raan eo āliktata. Kōjeraaṃṃan aolep baaṃle kein raar roñjake ilo am wōj kar ippān doon. Koṃṃool bar juon alen Jisōs. En āindein aṃ kōnono ibuḷōn tikōn rein, kōṃṃan bwe kōmin maroñ in jeraaṃṃan āinwōt jet ri jeraaṃṃan. Kōmij jab ruwamāejet, kōmij jeḷā ke ilo am kabuñ, kōmij kabuñ ilo Jetōb im ilo ṃool, kōnke kōmij eñjake ta in epād ippām ilo jọteen in rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar. Ilo etaṃ. Jemem ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ, kōnono ankilaan ilo lañ, barāinwōt ilo laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Jeorḷọk am bure ippām āinwōt kōm ar jeorḷọk ñan armej bure ippām. Jab kōdeḷọk kōm ilo kabuñ, lọmọọren kōm jān eo enana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, ḷōmān tikōn ro, bar invite ilo likao in juon ṃōttan. Kōmān bōlen kōnono jidik. Ejako vice chairman eo. Āinwōt an jeḷā ke enañin bōtaab enaaj wōr jidik am emergency kōnono. Ejjab kōn jabdewōt ak ilo iaḷ in jerbal in. Kōmān kōṇaan jijet ippān doon. Wanlōñtak kōn jet ḷọk. Kwōmaroñ pād. Ilo aetok in ej bōlen 20 ḷọk ñan 30 minit. Jekōṇaan joḷọk ad bōlen kōn tikōn rein, kōn ḷap rein. Kōmān kōṇaan kōnono jidik wōt, eḷap an 1 hour. Kōmān kōṇaan jijet. Arto artak jerbal in. Jerbal in epād ioon aer. Im eddo in epād ioon aer. Kōmān kōnono jidik kōn peḷaakin ānbwinnin jerbal in. Āinwōt an jeḷā ke elōñ jet iien ko reḷap rej pād iṃaan. Jikin jar eo ad wōt me kōjeañ ar kajjioñ bwe kōjeañ en mortgage epād iṃaan ilo July. Allōñ in ḷọk. Kōjeañ kōṇaan bar kakememej doon kake. Kōjeañ pād ia ilo tōre in ñan 30,000 ilo me kōjeañ ar jibadbad im kōttar. Kōn jeḷā ke jej bukot kilen bwe en eṃṃanḷọk ad wōj itok im kabuñ an Irooj. Ewōr juon jikin alikkar ilo July. Raan ṇe āliktata. Jekōṇaan bar kalimjek jerbal in im lale kōjeañ kōn. Ak koṃṃool kōn kijen itok, bar kijen mejed, ṃoktata.